Jam berapa? Gua jam berapa? Ah. Enggak dikunci. Kunci. Mesti. Kucing. Kucing. Mesti kok hari ini mau nanti ya. Jam berapa? Betul ada. Jam 2 anu jam 2 nih. Wis ketok Santai. Yang jeruk. Ah. Saya belum bangun mesti. Ayo. Ayo ta. Jangan biru lagi janjine. Cuk, telepon lu. Ta. Bingung ya. Mesti dorong tangi iki, apalagi adus. Bingung. Pasti Tangi ae dorong, apalagi adus pasti. Ta. Dia ada. Dia. Dan dia paling. Nyambung. Iya enggak sih. Ketok yang ketok. Iya. Wes itu. Mesti kalau gentang Suwe iki. Mesti kok gulung adus ta? Antri, kamar mandine antri. Bikin ponti sendiri. Nang kono gak ono esuk. Gawe iki lho, gawe cawi iki lho. iki. Ya wis. Ngopi. Ya ngopi ya. Ngopi Ngopi sih. sih. Mas Deva apa? Mas Deva. Aku teh ae tak. Teh. Ya, Iya, ya wis. biasa. Yuk. Wit, buka atau enggak usah? Ayo nang jobo ae. Ayo, nang jobo. Social distancing kok kene gak oleh ngeband iya. maning. Siap. Ya wis. Wis, Bro. Dusul sih. Ya. Lah, aku mari adus rek. Nang jobo ono Mas Ugi ambek Mas Deva. Mas Ugi sing main drum, Mas Deva yang main keyboard. Jadi ceritanya hari ini kita mau ngamen. Tapi mainnya jam 6 sore. Jam 9 malam sudah harus tutup kafenya. Tapi kene ngopi sih. Iki arep tak gakno kopi nang ngarep. Yo. Kok rodok. Kang Ugi, Weh. ngopi rek. Kopi. Lho. Tuangan. Oh, tuangan. Iya. Oke. Tak tekeli. Kafe iki. Oke. Kafe. Kabeh. Oke. Mas Deva lah gak ngopi. Jangan ae. Sibuk. Sedun. Tak cekeli. Ya, awas iki parek. Sorry lho Mas Dev, sepurane lho. Ngopi sik. Ngopi sik. Yo. Enak iki, Pak. Oh. Iki kopi kerinci natural. Ih, istimewa. Tapi sing apa iki? Dadi rek, sebelum ngamen kita ngopi dulu. Ya, bener. Kene ngopi sik. Bener, harus. Pemain band itu harus ngopi. Ngopi sik. Ya. Tidak bisa jauh dari kopi. Nah. Sorry lho ya. Sorry ya. Terus no Kang. Oh. Enak, kerinci natural. Kerinci natural. Lah enggak aku ngambil opo? Barang. Kamu sembarang wis. Oh, keran nih, banyu keran nih. Sorry yo. Banyu keran. Ya apa? Iki ngedrame ben enak. Wah iya. Aku tahu nyoba buatannya berapa. Enak kan? Melek. Tapi ono kopi sing gawe ngantuk. Ono iki. Wong iki sito iki sing iso. Lho. Apa Pak? Suwene rek. Minuman mundi. Suwene rek. Langsung wis tek iki wis tek wis. Nervous. Maaf. Jin, Ben ngedrame kuat. Maaf ya. Simpan sini. Yo, aku nggawa pisan iki. Apa rek? Gua apa? Nah, iki lho. Janji apa iku? Ya apa cok? Ping rek. Iki. Ping. Iki lho jin. Jin metu iki. Jin apa jin? Jin, arek-arek iki ngopi, aku ngombe opo rek? Gua Ayo, ayo, ayo. Awas iki cekelono. Bim, salah Bim. Oh kan, Apa? teh, Bajigur. Apa? teh rek, aku iki. Istimewa rek. Tabung reaksi, Pak. Iya. Iki mengandung chemical enggak? Iki jenenge kon ro ta iki. Apa Yo, jenenge? Tak kandhani yo, iki jenenge Chemex. Asik. Ini Iki barista enggak ro iki yo, Cuk.
Cok ngomong barista. Iya. Oh, ngono ta. Mendingan ngomong barikade apa-apa ngono ya kan. Tapi ku apa isine teh apa? Iki teh. Oh, Aku teh. njaluk teh. Aku njaluk jin iki lho. Coba. Jin. Ya. Sik. Jin mutu jin. Jin. Iya, akale lho pinter ya. Teh diseduh koyo kopi ini ya. Mesti ngene. Iki lho. Padha kan? Waduh, podo sih. Kopi kita. Iki Iya. teh merek apa, Mas? Apa iki? Iki apa iki? Mawar apa? Alah, mawar. Jangan sebut mawar. Mawar melati Mawar. semuanya indah. Ya bunga lah. Oh, bunga. Oh, nama disamarkan. Iki lho ya. Padha kan? Iya guys, iki delok ya. Rembesane padha. Cuman iki abang, Oh, iki ireng. nek acarane ngene aku tak coba iki. Ya. Mesti tak coba. Lho iso juga, ono juga kok sing gawe teh gawe Oh ya ono. Tapi memang Lu enak ngene. Deva iki emang seneng improvisasi. Iya. Nek Mas Deva iki main keyboard, Mas Ugi iki main drum. Di Iya. band Iya. Jameson iki lho. Main drum. Ngene. Main drum. Iku biola. Oh, biola. Iki biola. Iya. Jadi sering improvisasi nang alat musik, jadi gawe teh diimprovisasi. Iya, pisan. Barang-barang iki. Kan iki gawe iki ta, apa? Nada-nada iki kan nada-nada dung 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 dung. Asik, setiap tetesan tempo Iya, iki. tempo triplet iku. Oh, triplet? Heeh, 4/4. Asik. Kok iso? Tapi tempo 165 BPM iki. Lagu apa iki? Iki teh apa? Teh apa sih? Apa sih? Saya apa DJ? Ya wis diseduh, diombe, ayo mari ngene kene budal. Ya betul ya. Jadi dino iki rek kene arep ngamen. Ya. Terima kasih sudah boleh ngamen. Iya, terima kasih boleh. Yang ngeteh-ngeteh monggo, yang ngopi-ngopi, ya kan? Jangan ada jarak di antara pengopi dan peteh, ya kan? Halo. Pete. Yang penting sehat. Iya, Yo. penting sehat. Maskeran, 3M, rek 3M. Bukan 3M Masker, stiker loh. Yo, iku. Ada kok. 3M stiker loh, ada ya. Iya. Iki masker, cuci tangan, menjaga jarak. Iki jaraknya sakjane mungkin nang kamera iki sakjane 5 meter iki. 5 meter saja. Iya. Padahal 5 meter iki. Percaya enggak? Ngomongnya percaya. Moga-moga iya. Percaya, Pak. Enggak percaya. Ya wis. Sehat-sehat yo. Sehat yo. Kanca-kanca nang omah, yo. Siap-siap mau ngeband. Oke. Tidak lari. Ayo, Rek. Masker Ngopi, ya Rek. lo. Ngopi, Rek. Metu-metu masker lo. Ya tugasnya masing-masing. Iya kan kayak gitu. Ya. Ayo budal rek. Kali. Emang ini kok. Ayo. Oh iya. Ayo budal. Kita lihat kondisi jalan nanti. Ayo sih. Ngopi sih. Kopi ini rek. Kopi kerinci. Teh. Teh ala Gemek. Kopi kerinci. Ayo kita apa dulu alat-alat apa ya sih digawa? Peralatan ini. Kang alatmu apa ya Kang? Standar sih, simbal, terus pedal, stand, terus apa? Snare jelas, snare itu wes. Snare mereknya apa snare? Oh, snare Maple, pakai Maple Pro tahun 96. Wah asik. Iya, lawas Pak. Lawas, ya? Tapi Sonic just Sampai nong lawas ya? ya. Setuju. Jangan bilang tua ya kan ya. Aku nggak mau tua, tapi lawas. Ya. Oke. Mas Der, kamu pakai alat apa ya? Aku keyboard tuh iki siji tok. Ya kan, nggo loro ya abot. Ya kan? Abot. Iki satu tok ae wis enak. Apa Lumayan. mereknya apa? Iki Roland Juno DI. Tapi aku tak kayak jeneng Jennifer. Jenengnya Jennifer iki ya. Keyboard ya? Iya. Ya wis, ayo kita budal. Iya, Bro. Sik, Bahasa Andros. Oh, iki wis enak. Wis ono? Kok Terry kok ngamuk-ngamuk? Iya, terus iku bagian ngamuk. Jana, Bapak berangkat dulu ya. Jana, Bapak berangkat nak. Tidak ada bapak. Kamu sudah. Budal yuk. Kita berangkat guys. Budal sih. Nak Ben Jameson arep ngamen. Iya lah. Masker. Masker ya. Dendo iki kok. 3M. Hah? 3M. Masa telu kan? Ya wong telu iki kan, 3M. 3M. Mas Deva, Mas Branta, Mas Ugi. Mas kabeh. Oh ngene. Iya, Sa- 3M. Tapi saiki operasine iku operasi masker duduk helm Lah ambek. iya. Kan iki ngono kok. Duduk helm ambek. Tapi yo ono bener ya maksudnya ono. Dendone piro sih? Sekarang 2,5.
Gak pakai masker 2,5. 2,5. 250.000. Ya. Kalau enggak nyapu-nyapu jalan atau Mending nyapu aku. Loh, ya Mending tapi aku nyapu. durasinya 1 jam 60 menit. Oh enggak apa-apa kayak. Push up ono enggak push up? Push up enggak ono? Hah? Push up enggak ono? Juga TikTok 30 menit. Makanya kamu joget TikTok. Tapi ono dah sing joget TikTok. Gak ono. Kita main di Jakarta Barat, guys. Iki nggak tahu, denger-denger hari ini tanggal 13 iki ono demo. Enak Jawa ae lah. Engko nang kono ketemu Endros ambek Jalu ambek Ari. Ambek Ko Andi. Tapi PSBB transisi iki jalanan wis rame iki. Rame iki. Pingene aku tekan Surabaya. Isu-isu wis rame, wis macet. Jam 5:30 isu. Wis macet. Macet. Loh, iki opo iki? Jarine PSBB transisi Mas. Lha apa? Apa? Kerja jarine. Oh, semangat ta semangat. Wah, Oh, ya aku ngantuk. Wedi corona nang kono iku, wedi. Koden. Iya. coronane wedi. Wedi. Wedi lho wong kono. Lah, yo corona satu. Gak nang Surabaya corona wedi karena kok dinyenekno. Aku mangan opo nih gak kerja ngono kan. Iya, gak kerja gara-gara kon niku lho. Aku gak kerja. Lah iya. Lho, anak bojo mangan opo? Dipangani kerupuk ah. Kerupuk. Ambek petis. Nah, iki mau masuk tol iki. Oh. Iki wis macet iki. Ya, lampu merah. Lampu merah iki belok kiri mau masuk tol. Kita lewat tol dalam kota. Iki wis macet. Lampu merah, Pak. Lampu merah iki. Tapi suwun lho Pak, wis oleh ngamen. Ah, iya. Suwun. Sip, kita bisa menyambung itu Pak. Moga-moga gak macet nang gedung DPR MPR iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Endros gak ngamuk-ngamuk. Anjene arek ya. Darah tinggi ya. Darah tinggi. Aku kan ngecek iku nang puskesmas iku. Coba Mas ini, kamu darah tinggi kamu. Iya. Kok teman sendiri kayak kamu makan. Iya. Iya. Nek ngamuk kumisnya medeni rek. Medeni ngono. Tapi atine rinto, Pak. Rinto anjene. Lagu senengane Mas Endros itu ST12. Sing iku. Oh, kamu di hatiku iku senengane Endros. Nek ngamen mesti aku dikongkoni terus nyanyi. Waduh, ST12. Oh, tol lancar. Alhamdulillah. Kang, Apa? aku arep takok. Snare drum iku ana tuninge enggak sih? Jelas. Ono Jelas. Loh, bisa dicen juga. Iso jane ngono. Kayak gitar, terus kayak piano, podo. Ada. Mesti ono nada dewe-dewe iku maksudnya. Cun. Oh, ya cun, itu tuning. Bukan cun itu loh, cundel bolong. Cundel Mulai mana? Plesetan. Pleset. Mas Deva senengane ngono. Pleset. Apa airnya? Oh, iya. Ayo. Coba cuningan live band kalau ambek Jameson nang nada dasar apa, Kang? Aku antara C crash ambe D lah sekitar ngono. Itu tom ya, tom 10 12 tom biasanya ngono. Oh, Floor kan 16 inch berarti fish atau E. ngono. Iya. Aku wes kebiasaan nyampe venue aku tuning drum. Sesuai karakter lagunya aja. Lagunya misalkan kita cari genre musik yang rock, berarti tuningnya jangan kayak pemain drum gospel gitu. Salah kamar tuh. Tatung kan. Iya. Ringan-ringan. Berarti kalau genre rock ini kan mesti yang agak fat gemuk. Terus jadi drum ini mesti sustainnya bagus. Jangan drum yang tone-nya oke tapi sustainnya mati gitu kan. Cari ada sustainnya karena kan ini membutuhkan suara yang menggelegar lah. Rock gimana kan cari ini menggelegar. Jadi masih cocok buat distorsi, gitar, bass yang frekuensi yang belum enak gitu ya. Pas. Lah, saiki keyboard. Mas Dev, Yo.
kamu lah main keyboard pakai apa? Juno ya? Kayak Juno, Roland. Aku harus tanya, pernah nggak kamu main keyboard sambil berdiri? Yuk? Keyboard ini padahal keyboard ini ono stand-nya kan? Iya, didekek nang stand kan. Tapi kamu pernah nggak bawa? Pernah iku nang Bandung iku kalau nggak salah. Ya apa ya? Eling aku. Iku wis nggak ro iku apa ya mabuk kali kamu. Dipendem gitu. Jadi aku kayaknya kok aku nang buri terus ngono kan. Iya, main keyboard kan nang buri. Ono stand-nya padahal. Anak stand iki. Cuman aku kok kerasa kok aku nang buri ki ademen iki. Mbek kancaku nang dewean ngono. iya nang ngarep. Aku nang ngarep pisan nang ngono tak gowo ae wis langsung tak Mbak angkat gini. iya, isin aku sakjane. Nah, cuman itu atraksi. Itu Mas Deva menyuguhkan atraksi, Pak. Atraksi. Sampai ikut tamu. Plus kok. Iya. Plus kok. Ya kadang ya. Bukan ketar, tak Juno juga Iya. sebagai ketar. Kalau anak-anak kan anak-anak perform kan anak-anak band biasanya kan bilangnya itu kan stage act. Kalau aku bilangnya ya artinya kalau aku bilangnya sirkus. Sirkus. Awake dhewe kan dagelan ae. Lah ya dagelan. Bukan band-bandan iki dagelan. Wangane. Kok pakai Roland Juno kenapa, Mas? Kalau Roland ya keyboard tuh balik lagi sih ke user ya. Kalau piano Roland. Piano Roland. Iya, tapi sing Keyboard satunya. synthesizer iku ya Chrome. Oh, Chrome. Istimewa. By the way ini gak macet, Pak, DPR MPR. Kene gak diseneni Hendro sih. Masih ki. aman. Endros iki iya Endros ngebacot Endros iki. Bacot ae. Basisku yang aku sayang itu cantik. Cantik. Tapi darah tinggi. Darah tinggi. Cuman nang raine akeh numbu bulu-bulu halus ngono. Apa itu? Halus. Cantik iku. Oh, cantik. Cantik man. Kumis. Akeh, iya. Kumis. Iki wedok apa lanang? Oh, bullshit. Banyak. Ngopi rek. Kerinci natural. Natural. Enak natural. Ah, teh maneh. Iki lho. Jan. Tapi kebalik iki. Wah, Jan. Jan Dar. Iki wis arep teko, kok kene telepon Endros ya. Kalian harus tahu yang namanya Endros. Iya. Dia cantik. Kadang-kadang Endros tuh gemes sih arek. Gemes. Pengen dijiwit mana jiwit. Dijiwit mentile lho nih. Kayak kambing ngampret kan. Tak telepon Endros. Wah, coba ya. Mas, handphone kundi. Kene tak telepon Endros. Wis datang belum? Jawaban pertama pasti opo lek. Kata-kata pertama adalah apa? Coba ya. Halo Lek, nang ndi? Iki lho Rek sing jenenge Endros. Janji ditelepon gak diangkat-angkat suwung Bang Cuk. Lho kan ngamuk-ngamuk wisan Juk. Darah tinggi. Darah tinggi. Iya. Nang ndi kowe? Aduh, kamu Loh, aku udah sampai lah. Wih. Nak kira saya turun. Bener kan ngamuk-ngamuk senengane. Metu. Tuh. Bahasa kiri gak? Base Cuk keri Cuk base. Selamat. Metu sik. Nah kiri aku gak tuku bas. Wis anjuk ya teku bas. Jadi sombong nomor 1. Metu. Aku sampai iki metu. Yo kan terbukti ngamuk-ngamuk arek. Nah, ini ada grup kita nih. Hari lemes banget, Rik. Nanti hari lemes banget nih. Kenapa dia? Guys. Suruh masuk Ari, suruh masuk. Rik masuk duduk belakang sini Rik. Duduk belakang. Duduk belakang. Sini. Ini. Nah, kita tunggu Mas Andros. Mana Andros? Endros tadi ngamuk-ngamuk guys. Iki lho Ari, iki lho. Ini krunya kita, tim produksinya kita ini asik. Ngamuk kenapa? Gemes kan? Udah Dia kan gitu senengannya ngamuk. Udah. Cek tensi sini. Tensinya di sini. Enggak sini. Iya kan? Tak suruh keluar nggak? Mau keluar malah nyuruh Ari keluar.
apa enggak kurang aja. Endros itu MD yang bijaksana. Jadi Tapi tenggorokan sering kering juga. Dipaksa teriak-teriak terus sama Mas Endros ya. iya kamu. Nyanyinya. Aku. Enggak. Iya, Cok, Endros ya gitu itu. Aku lo nyanyi di Jameson itu dikasih istirahat set kedua itu sekali, Cok. Jadi drummer sama vokalis ini pas set 2 itu pasti keringetan. Iya. Wes. Oh, istirahatku ambek Kang Ugi sama. Iya. Sama, enak. Iki metu arek. Oh iya. Jadi iki lho sing namanya Endros iki sing musik director yang suka marah-marah ya iki. Tapi hatinya rintu Pak. Yo iki arek iki. Lek wis rame ta nang jero. Sepi bro. Sepi. Ya kita ramekan. Ayo kita main bro. Main tak jam 6 ya main. Kamu dicari Rizal bro. Pak Rizal. Iya. Pak Rizal ya. Kalau ada request ngirimnya ya nang Endros. Hati-hati dimarahi. Tadi lah wis terbukti ya tak telepon tadi. Nang ndi kono aku baru telepon Cok wis dimarahi. Tapi itu enggak apa-apa itu bentuk kasih sayang. Bentuk kasih sayang. Nah itu bener ya. Nah, Lek kamu pakai bahasa apa, Lek? Pakai pinjem. Nggak punya bass, karena nggak punya bass saya pinjem punyanya Mas Beranta. Bassnya Mas Beranta itu enak loh, harganya mahal. Setelah beli bass dipecat dari bandnya. Itu adalah kisahnya Mas Beranta. Akhirnya jadi vokalis karena jadi bass dipecat. Akhirnya bassnya dihibahkan ke aku. Belum ada ini sih tanda tangan rotasi itunya belum, penghibahan belum. Nanti ya kan sebentar lagi ya. Iya, sebentar lagi diurus ya itu ya. Enggak apa-apa, tukernya iki ya, Pak. Apa? Pibes sing tahun 2000-mu itu enggak apa-apa. Lu ngawur. Itu bahaya itu jangan. Jangan ya. Gak malam ini kamu gawe bass apa? Bass itu pakai Steve Bailey punyanya Mas Beranta. Jazz bass warna coklat merona ya kan? Cantik. Terus dryernya semuanya partnya dari gold, ya kan mewah kan. Terus pakai bass Victor Bailey. Malam ini pakai Victor Bailey. Kadang dia pakai bass apa? Bass gak jelas warna merah, tapi merah. Itu sih unyu-unyu sih itu sih. Ya itu soalnya unyu-unyu, enak, gemuk-gemuk kayak gimana ya? Pliket-pliket tipis. Kalau di tangan itu. Jadi misal kayak gini-gini tuh enak. Misal 1 tangan, 2 tangan, 3 tangan juga boleh, 4 tangan boleh nih. Ini pas nih, cukup juga ini segini. Ono ta sing main bass 4 tangan. Ono ngene, Cuk. Ono. Loh, iki ya Pak, kontra kan gini Pak ya. Oh iya. Enak. Gini lho. Enak kan? Ya wis, kita masuk ya. Kita nanti lihat kondisi di dalam. Oke. Iki lho Endros seneng marah-marah itu lihat. Iya, Cuk, ini lho. Kamu enggak pakai masker piye? Apa? Maskermu mana, Cuk. Ayo, arek. Ayo, Masuk. Ayo, Cuk. Ya. Jalu teko lori. Oh iya, ambil alatnya. Jalu udah datang. Ini Mas Jalu, pemain gitar yang fenomenal, ya kan? Pakai gitar lancip, gitar bulat, atau gitar agak bodinya yang gini-gini, ada dia. Iki lho, Are. Iki lho. Are, ya kan? Iki gitarisnya, Pak. Iki tadi Gitarisnya Are. Iki leadernya. Iki MD ini yang suka marah-marah. Dan kamu pakai gitar apa malam ini? Master. Hah? Gitar custom. Master, customer ngono. Bogor iki Bogor. Oh, Bogor sih iki. Vendor kok. Oh iya, customer Bogor. Endros lah seneng ngamuk-ngamuk ya? Parah. Hah? Parah. Ramuan. Telat mangan ya pokoknya. Ya wis, ayo kita masuk.
Habis ini main loh ya. Jam 6 ya main ya. Iya, jam 6. Tapi ya bersyukur lah kita udah mulai main-main. Iya, udah mulai Yang main penting lagi. jangan bandel lah, maksudnya saling ngingetin aja lah. Ya kan? Iya, Maksudnya, benar. ya ke tamu kita juga ngingetin. Iya, benar. Biar nggak berhenti lagi. Iya. Repot, Lagi Bos. repot. Susah nanti. Piro? 6 apa pitu? 6 pitu. 6 bulan ya. 6 itu 7 bulan. 7 bulan, Bro. 7 bulan gak gajian, Bro. 7 bulan nek budak Sepi, korporat Bro. tetep gajian. Lah kaya dhewe gajiane opo? Nek gak kerja ya gak bayaran. Iya, Bro. Bakul kopi ae, bakul kopi lho. Ya jualan lah kopi. Iya. Bersyukur ya wis iso main mana lah. Bersyukur ya. Bersyukur. Iya lah, pasti. Kayak teman-teman musisi yang lain tetap semangat ya. Semangat. Semangat. Tetap semangat. Karena kita udah diperbolehin main lagi, gitu. Tetap semangat, ya kan? Tetap Supaya semangat. terkumpul lagi pundi-pundinya kan. Asik. Yang penting cuan. Ayo main. Ayo main. Ini kok Andi yang bantuin Jameson sang engineer-nya, yang bagian mixing kok Andi susah nggak kok? Lumayan kerja keras, perlu effort. Itu apa sih kok? Ada iPad itu apa sih kok? Ini controlling, ini remote-nya dari mixer ini. Oh, Dia jadi sebagai remote aja. remote ya? Iya. Ya udah, selamat bekerja kok. Siap. Mantap. Halo, apa kabar? Saya penggemar Brata, penggemar Jameson, saya penggemarnya Jalu, penggemarnya Cross. Sampai bertemu dengan vlognya Brata. Sekarang waktunya soundcheck. Sing soundcheck baru masuk gig. Oke. Kita main jam 6 sampai jam berapa kan? 9 tutup. 9 tutup. Nanti kita akan mainin lagu-lagu yang nggak pernah diketahui orang. Soalnya kalau ngomongin Sepi, Cok. Sepi. jadi nanti Mas Jalu main kali ini mau kasih tutorial main gitar sing paling gampang apa kan? Nirvana. Nirvana. Enggak dengan angin. Gigi. Gorilas paling gampang. Cet. Soalnya nang mobil aku membahas senengannya yang itu lagu itu ST12 sing kamu mesti lagi ngomong aku nyanyi. Oh, batu nisan. Bisa. Itu lagu senengannya yang Emang. Yopo main angin kayak gini. Ajak main angel-angel kan. Sinau oleh. Main ini. Bayarannya terlalu Ya wis langsung dulu Mas Jalu soundcheck. Oke. Tunjukkanlah suara jazz master. Yo, Rich. Cik, ini bos. Dengarkan soundnya Victor Belly. Gak enak kan? Nah, ini bass custom Ngoro, Jawa Timur. Coba soundnya.
Akhirnya sudah selesai ngamen. Kita pulang dulu. Jam 9 sekarang selesainya ngamen. Nanti air iki. Nih, teman bandku. Ringkote bisa. Oh, ada jatuh-jatuh. Ringkote dikit. Apa, Bro? Pamit mulai. Oh iya, wis mari. Duh. Oh, kamera nggak? Mulai. Mulai. Mulai, Rek. Istirahat. Istirahat. Boleh, sampai ketemu besok. Iyalah, hidup sehat. Besok jangan lupa Iya, jangan lupa. jam 6. Iya. Besok main lagi jam 6. Oke. Nanti. Besok di Guna. Gunawarman. Guna-guna. Diguna-guna. Dadah.